أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan martabat zuhud itu tiga perkara. Kita disuruh bersifat zuhud. Dan martabatnya itu ada tiga tingkatan. Pertama, bahwa ia meninggalkan, bahwa ia tidak menginginkan akan dunia. Padahal hatinya cenderung kepadanya. Padahal hatinya masih ada cenderung dan ingin kepada kesenangan dunia. Cuma berkat belajar bahwa apapun kehidupan di dunia, apapun kesenangan di dunia, inya mulai sudah kada handak. Kada handak. Karena kehidupan di sini kadada nang asli. Nang baibadat bisa ja miskin. Nang kada baibadat bisa ja sugih. Nya kadada pang kehidupan di sini. Hah? Nang menuntut ilmu bisa ja disambati urang. Nang kada menuntut ilmu bisa ja dipuji urang. Hah? Keaslian hidup tu kadada. Lalu hatinya nang sudah mulai paham, mencoba membuang sedikit demi sedikit rasa katuju yang sudah lawas batajak di dalam hatinya. Begitu juga kesenangan. Inya mulai sudah mengurangi sukanya itu hatinya lawan kesenangan dunia, dikuranginya. Dahulu lagi hatan anu jahiliyah, lagi zaman bebungulan, ngaran yang ditujunya tu dunia tu pang sudah. Apa aja inya handak di sini, apa aja. Handak dipuji urang, handak disanjung urang, handak dihormati urang, handak taharat sugih pada urang, handak tinggi pangkat. Pokoknya di sini tu pang. Kadada tepikir sama sekali nang imbah mati. Imbah mati itu nah kada tepikir. Cuma berkat belajar, lalu tebuka hati. Oh, nang ngaran kehidupan di akhirat. Kena bila urang baik, dibalas baik. Kena urang jahat, dibalas jahat. Di sini kadada nang bujurnya. Bisa ja urang ria dipuji, inya kada tahu nang memuji pada ria. Melihat sembahyang aja pina racap, apalagi jua pulang mengqadha subuh jam duha. Nang memuji ni kada tahu pang pada nitu qadhaan subuh. Kiranya rajin banar sembahyang duha, katahunya qadhaan subuh. Inya pang jua sengaja kada bekunut. Munnya bekunut, ketahuan urang qadhaan subuh. Jadi sengajanya kada bekunut. Nah, lalu nang melihat nini tamu nang datang tekipik-kipik jua. Uma kawan unda ini katuju menyunat sekalinya. Urang memuji, tapi kada bujur. Kenapa? Sorang qadhaan, kada nang sembahyang duha pang. Iya kah? Di sini kadada kehidupan nang asli itu kadada. Nah, di akhirat kena ada. Jadi pang ada wadah nang bebujuran, ada ngarannya surga, ada ngarannya neraka. Cuma nang ngaran kita ni bahari jahiliyah, ada lagi sisa-sisa. Nah, justru itu urang nang masih terkait lagi lawan kehidupan di dunia sini, kenyamanannya di sini, satu ukurannya dibari nikmat dan dibari bala, itu kayapa inya menerima. Bila dibari nikmat, kehimungan, bila dibari bala, pusang, nah, berarti masih lagi hubbud dunia. Bilanya dipuji urang senang, bila dihina urang sedih, berarti masih lagi hubbud dunia. Apabilanya dipuji urang lawan dihina urang biasa-biasa aja, karena inya sadar di sini kadada nang aslinya. Nang penting tu sorang. Asal lawan Tuhan hukum itu bujur, maka urang memuji kah, mahina kah, kada usah didangari. Kenapa? Karena di sini nang memuji ada urangnya, nang mahina ada urangnya. Jadi kebenaran kita tu kada diharagai bujur. Kenapa jadi kada diharagai bujur? Karena di sini kadada kehidupan. Kena amun di akhirat hanyar bujur-bujur diharagai. Ya nang diupah Tuhan surga, ya nang dibalas pahala. Nah, jadi inya pujian lawan hinaan di sini kadada apa-apa ai. Nah, itu berarti alhamdulillah sudah ada hubbul akhirah. Dapat nikmat, dapat bala, biasa ai. Santai ja jalani hidup. Nang ngaran hidup inya harus berjalan. Kena ada saatnya berakhir. Nah, munnya dibari Tuhan sugih diterimanya, amun kada dibari pang sugih miskin, kada papa jinya. Nang penting mudahan di akhirat nyaman. Ni urang nang ada cinta akhirat. Lalu pegangan hatinya tu kuat menjalani jalan hidup di dunia. Kuat. Diterpa angin, dihantam gelombang, tetap kuat. Kenapa? Ada hubbul akhirah. Mudahan, mudahan. Nah, ini kita urang awam nang kaini ya, belajar untuk hubbul akhirah. Mun bebujuran hubbul akhirah balum lagi beisi. Ya nang jar sidin tadi, kita itu berusaha untuk meninggalkan dunia, padahal hati kita tuh masih ada cenderung kepada kesenangan dunia. Hah? Tetapi disungguhinya pada mahilangakan akan dunia itu di dalam hatinya. Tapi tetap dilawaninya, tetap dikarasinya. Eh, nafsu, nyawa jangan handak upah di sini. Oh, dikarasinya. Nyawa jangan handak apa-apa di sini. Di sini kadada kehidupan. Bila datang nikmat, terima. Datang bala, terima. Bila datang pujian, terima. Datang hinaan, terima. Kada papa di sini. Kenapa jadi kada papa? Karena di sini kadada kehidupan. Nyawa harus menerima segala-galanya. Wah. Tapi hati dahanu taungut misalnya. Bilanya kada sing duitan tu, ya nang model baungut di bawah pohon jambu. Model menggaris-garis anu tanah jua tuh. Nah, jar, model setengah gila jua sudah. Cuma tahan. Kenapa? Inya masih berjuang untuk sadar. Wah, inya kada papa, kada sing duitan. Kenapa? Asal di akhirat ja kena surga. Nah, lalu tahan hidup. Lalu kawa. Ada hatinya tu besiwara, tapintar sedikit menjawab kehidupan. Hatan miskin, adanya sekalinya bisi jawaban, kada papa jinya. Hon, wani banar baucap kada papa. Kanapa? Asal jinya kena di akhirat mudahan surga. Itu sekalinya pegangannya inya. Lalu kada papa miskin. Hah? Hah? Nah. Hatan dihina urang, dihapak urang, kada papa inya. Dihina, dihapak, kada papa. Kanapa jadi kada papa? Karena hinaan bukan penilaian buat orang yang salah. Bisa aja pujian itu penilaian buat urang nang salah, hinaan itu bisa jadi penilaian buat urang nang bujur. Nang ngaran kehidupan kadada pang di sini, jadi kada jadi tolak ukur. Kalu pang bila dipuji tu tetawa, kalu pang bila dihina tu sedih, nya kadada tolak ukur di sini. Nah, mudahan, mudahan jangan lagi sedih sudah, pokoknya buat apa? Napa? Susah. Buat apa susah? Susah itu kadada gunanya. Tang tek tang tang tang. Nah, bawa senyum aja. Nah, di rumah bebaras, kompor ada, gas ada, rumah ada, apalagi mungut jua lah. Bungul pada kayap ini nih. Imbahnya kena mati, noh, tabuka hijab. Oh, inikah kehidupan? Nang bujur-bujur kehidupan. Nang semalam tu pang mimpi. Ingat ai bisi rumah, ingat banar bisi harta, ingat banar bisi duit, tapi kada kawa dibuliki lagi. Annasu niyamun idza matu intabahu. Manusia bagaikan bermimpi dalam hidup di dunia ini. Idza matu intabahu. Bila mereka nanti sudah meninggal dunia, itulah ngarannya terbangun daripada tidurnya. Itu nang babujuran kena hidup. Bila nyaman bujuran nyaman, bila sakit bujuran sakit. Nah, tapikir ka situ, itu ngarannya makom zuhud yang pertama. Walaupun bejuang jua, menggoda jua dunia ni lawan kita, cuma begamatan. Begamatan, begamatan. Itu zuhud dinamakan, inilah permulaan zuhud. Paling kada kita harus mangarasi nafsu kita nang handak di sini. Kena, kena, kena aja kita handak minta upah. Iya kah? Kena tu pang. Jadi bubuhan kita nih berbuat baik lawan urang, lalu urang kadada memuji, kada takajut, memang kita handak di sana jua. Lalu urang kadada membari apa-apa lawan kita, kada takajut, kenapa? Memang kita kada handak di sini. Kada takajut. Nang sing hadang-hadang ni karena maharap. Sing hadang-hadang. Nang bismillahirrahmanirrahim. Hatinya dasar mahadangi Allah urang. Nah, ini nih mahadang-hadang. Bismillahirrahmanirrahim. Kada diallahakan urang. Nya mahadangi banar urang ni maallahakan, diulangnya pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Kadada jua urang maallahakan. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum. Sarik. Kanapa inya mahadang? Mahadang apa? Mahadang diallahakan. Ditungguinya. Tapi kadada nang maallahakan, sangkal kada? Sangkal. Urang hinipan ini. Wasyamsi wadhuhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Kadada nang maallahakannya. Sadaqallahul azim. Saking handak minta diallahakan, juhur benyaring. Jamaah banyak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kada sadar juhur. الحمد لله رب العالمين. Wah, urang apa jua managur? Pinipan ja urang. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Sampai amin urang. Makmum mendukung jua. Ya, maharap di sini. Jadi sebenarnya kadada nang di sini ni nang diharap, kadada. Santai hidup, urang kada maharap. Urang tu kada maharap lawan kadada nang menunggu. Nang ditunggu kadada, nang diharap kadada. Santai, jalani ai, jalan. Apa gerang jar? Menjalani ja unda ni hidup. Apa nang nyawa cari? Kadada di sini. Apa nang nyawa tunggui? Kadada di sini. Banyawa baapa hidup di sini? Menjalani banar ai, menunggui mati. Mbah pang, kadada lah nyawa bisi harapan dalam hidup ni? Oh, ada. Apa harapan dan cita-cita nyawa? Surga dan isinya. Wah, ini cita-cita nang mulia setinggi bintang di atas langit. Surga dan isinya. Amunnya cita-cita dunia ngini jua, maka dunia ni jar urang India batahe. Saapa dah hebatnya dunia? Hah? Ikam dipuji urang 10 tahun, imbahnya mati kadada lagi urang mengganang ikam. Kuburan ikam gin diziarahi urang. Hah? Ikam merasa bangga beisi tital, insinyur, profesor, doktorandus, imbah tu di belakangnya panjang pulang tital. Mati, apa dah lagi? Di batu nisan gin koler urang menulis tital, kapapanjangan kada cukup. Apa lagi? Hah? Nah, mbah apa gerang di sini begawi? Apa nang digawi sebujur-bujurnya nang digawi di sini apa? Mahilangakan bungul, menuntut ilmu, lawan berbuat baik, baamal, baibadat, itu aja. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Lain pada itu kadada. Ini kesempatan selama hidup di dunia, cari ilmu sagan berbuat baik. Bila berbuat baik berdasarkan ilmu, cari dulu ilmunya sagan berbuat baik. Kena nang diharap tu di akhirat, kena, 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 kada di sini kada. Kada ni nang menuntut ilmu tiap malam Ahad, apa nang diharap? Kadada ai. Di sini maharap apa di sini? Saapa dah harapan di sini? Dada. Mbah mun maharap jua apa gerang? Surga dan isinya. Oh, ini tinggi cita-cita. Jadikanlah cita-citamu setinggi bintang di atas langit. Tuh. Jangan jadikan cita-citamu serendah pagar rumahmu. Oh. Kenapa ada bintang, ada pagarnya? Biasa HP nang kaya itu bila menekan pulsa. Bungul banar jar Palui. Dibungulinya unda nukar pulsa. Tekan pagar sudah. Keluar rumah Palui mengikuti pagar nah. Tekan bintang, kemana jar Palui unda naik? Bunyinya tekan, tekan pagar, kawa ja unda mengikuti jar Palui. Itu Palui kah nang bungul, nang bekesah kan loco. Nah, hah? Selama sudah muncul alam akhirat di utak kita, di hati kita, itu alamat kita beruntung dunia dan akhirat. Wani dah kita, kadada nang diharap di sini, apa nang dicari? Dada. Mun handak baharap-harapan, bahadang-hadangan, nang dihadangi apa gerang? Surga dan isinya. Nah, oleh karena itu wasiat daripada Habib Ali yang baca ceramah tausiah di 12 Rabiul Awal, bila habis sembahyang baca Ayatul Kursi, ujar sidin, itu kalo di antaranya baca Ayatul Kursi, bila habis sembahyang baca Ayatul Kursi, kadada jarak antara inya lawan surga kecuali mati. Artinya bila urang tu mati, timbai ke surga aja lagi langsung. Jadi jangan malapas Ayatul Kursi. Ya kalo, walaupun sembahyang di kursi sudah. Jangan. Nah, mbah dapat kalau wasiat kita berataan nang kaitu, ya kah? Nah, Ayatul Kursi. Qul huwallah jar sidin mintu lah. Nah, berapa kali? 10 lah. Nah, tiap hari supaya betuhan Allah nang mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Kadada nang sama lawan Allah. Artinya sikung ya Allah tu. Urangnya nang jadi Tuhan dah. Nang katiga wasiat sidin, baca salawat, nangapa kah salawatnya asal dibaca. Nah, uma nangapa lagi kam baca Ayatul Kursi, kadada jarak antara surga lawan sorang hidup ni banar ai menjaraki, jakanya mati langsung ke surga. Jakanya mati tu langsung ke surga. Hidup ni banar ai ada jarak. Jadi kita balum ke surga ni napa? Hidup pang lagi. Jakanya mati, surga. Nah, jadi bilanya tuntung mengisa Ayatul Kursi, mati sebelum subuh, insya Allah. Baca sembahyang subuh pulang, ayatnya wiridnya napa? Ayatul Kursi, baluman juhur, mati, surga. Nah, artinya napa? Panyambahyang. Nah, supaya bujur pang penyembahyangnya, belajar. Nah, supaya belajar tu anu tugul lawan kuat, apa gerang, kencang dan semangat, bahandak kehidupan nang hakiki kalo. Mun handak bujur, cangkalam mencari. Nang kaya apa takbir, bacaan takbir harus bujur. Jangan sampai Allahu Akbar. Belajar. Mulia tu karena ilmu, bukan karena yang lain daripada ilmu, kaya itu. Ini kata bacaan, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Han, makanya di imam nih, mic-nya sampai ke halabiu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Makmumnya bungul jua. Angin nih. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Itu ada kalo bilah lidi cucuk ka apa, apa ngarannya, daun anu lontong, samad. Samad tu bilah lidi lah. Nah. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Teh, urang dalnya teh. Nah, sabbihis luput jua. Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasahalak, tu urang manggah. Sawwa. Walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a, faja'alahu ghutsa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa, kapala. Di mana ada Quran kapala? Nah, fala tansa. Nah, ya Allah, nya bungul pang lah. Kada cangkal, kenapa? Berarti ini kada handak nyaman di akhirat nih. Kalau urang handak nyaman di akhirat pasti membujuri lawan sembahyang. Rukuk jangan beunggat-unggat di betumakninah. Ini rukuk no no. Ini mah turun tuh ngo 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 ya. Model papan maumat nih tuh. Nah, iktidal jangan pina gagah, tangan masuk gamis begaru nih sana. Iktidal mana tumakninahnya ya Allah. Nah, sujud hanyar begatuk dahi ini ke sejadah langsung bangkit. Murid ada ular tuh di situ. Ada batumakninah lalu ya Allah. Apalagi nang Allahu Akbar ya Allah, min Allah, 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah. Maka nang ini nang didukung makmum pulangnya. Jadi apa tadi nang didapat? Kadada ai. Di akhirat bulik rumah kada bisi, harta kada bisi. Kenapa? Memang kada handak mikirakan di akhirat. Nah, pamulaan zuhud lawan dunia, orang itu sudah ada wani memilih akhirat daripada semalam memilih kesenangan dunia. Hakun aja kada sembahyang asal sugih kasian, han kasian talah. Hakun aja behuma, bepanas, behujan, sembahyang kada asal bebanih, kasian tah. Urang handak nyaman pang lah di dunia, hakun kada sembahyang, becari duit sagan anak, sagan bini, diongkosi ai bini, nah ini nah ongkos nyawa, anak pulang ni ongkos nyawa. Hari-hari kita maongkosi inya, bini, anak, hari-hari dimakani, diminumi, ditukarakan baju, ditukarakan ini, ditukarakan itu, betanggung jawab sudah kita. Hah? Pas kita dikubur, apa lagi? Hah? Maongkosi lah nya kita ke kubur hari-hari. Ngirimi Fatihah lah. Hah? Ngirimi Qul huwallahu ahad lah. Kada. Hanyar kita mati merabut waris. Apa nang kita dapat lagi di kubur? Hari-hari kita meminumi, memakani inya keduniaan, inya pas kita mati kada ada ngirimi ongkos lawan kita di kubur, padahal kita parlu banar di kubur tu ongkos. Ziarah tu gin sekali setahun, itu gin ziarah manabas rumput banar imbah tu bulik. Kada ada membaca ini, membaca itu. Hah? Balum lagi nang seorang mewarisakan harta miliaran lawan bini, sekalinya bini kawin pulang ka lain. Ayo, lewat di kuburan laki ni, jadi jar nang laki hanyar, mana kuburan laki nyawa? Tuh, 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 jar han. Lawan batis menunjuk. Laki mewarisakan miliaran, sakali imbah kawin lawan nang lain, mana jar nang laki nanya nih, tuh, tuh, tuh. Ma dikubur jaka kawan nisan tu bagarak tu. Han, apa artinya? Nah, ya, mudahan. Nah, jadi nang anum-anuman ni ada sudah tapikir akhirat, besiap. Jadi sederhananya kaya ini aja nah, kadada nang diharap apa-apa di sini, kadada. Di sini bepikirannya sebuting aja, baamal kebaikan yang didasari oleh ilmu dan agama, itu aja. Apalagi nang diharap itu tu pang. Kaya apa supaya begawi kebaikan tu bagus, kaya apa supaya begawi kebaikan tu bujur. Apa tadi nang nyawa harap? Kadada di sini, nda bungul banar nda maharap di sini. Maharap sugih, sugih itu nang apa dah, sakacil nang apa? Sugih. Banyak bisi duit, kada nyaman jua hidup. Supaya dipuji urang, kada kabul jua. Ada nang mahina. Supaya sehat belawasan, kada kabul jua. Makin batuha, makin balunggar anu, mor. Itu sudah keadaan dunia kaya itu adanya. Apa nang dicari? Kadada di sini, kadada, kadada, bujuran, bujuran. Nah, mbah apa nang nyawa cari di sini? Kadada. Mbah apa nang nyawa pikirakan di sini? Ya unda ni handak berbuat baik aja di sini. Dasarnya ilmu agama. Kena, unda maharap tu kena, kada di sini kada kena. Wah, imbah masuk kubur, datang urang, ah, bungas banar, inya ja takipik. Man anta? Bisa jua bahasa Arab sedikit-sedikit. Siapa nyawa? Ana amaluka salih. Unda mengawani nyawa. Unda adalah amal ibadah nyawa nang saleh. Nah, ada kawan di kubur, lo nyaman ai bapender, berokoan. Ya lo kawan ada, entah kena kawan kadada, seronganan di kubur, padang kadap, digapitnya oleh tanah kuburan pulang, Mungkar Nakir mukuli, ular dan cacing meiguti, ayo. Kalajengking dalam salawar. Nyaman lah hidup di kubur kaya itu. Nauzubillahi min julak habisnya. Mudahan terbuka hati kita. Karena hati kita lawas tertutup, kada mikirakan akhirat, mudah-mudahan terbuka. Caranya sederhana, kita kada lagi nang diharap di sini. Kada perlu mengharap apa-apa di sini. Pujian kada, sugih kada. Tapi mun dibari terima, Allah terima, Allah memberi kita terima. Cuma inilah kada nang unda hadang-hadang kena di akhirat. Yalah, ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar. Satu, itu zuhud yang pertama. Kedua, zuhud artinya bahwa benci hatinya daripada dunia. Lagi tiada cenderung hatinya kepada dunia. Nah, ini barasih sudah. Kadada lalu kepingin lawan nang di sini. Karena ia mengetahui bahwasanya tiada dapat berhimpun antara dunia dan kesenangan akhirat itu. Kita harus memilih, dan pilihan kita harus akhirat. Terus dunia ini diapain? Digunakan sagan kebaikan. Apakah kita harus menginginkan? Tidak, kita jadikan jumbatan aja untuk mendapatkan kebaikan. Nang bapangkat dengan pangkatnya, nang bailmu dengan ilmunya, nang baik dengan kebaikannya, masing-masing mengumpulakan poin supaya kena kawa di akhirat itu nyaman lawan sugih. Masya Allah. Allah, Allah. Hah? Mudahan, mudahan di akhirat nyaman. Karena inya punya keyakinan kalau memilih keduanya kada mungkin. Memilih salah satu, inya kada handak dunia. Kenapa? Dunia tu kada kekal. Mbah terus, apa nang dipilih, nang dihadang, kena aja di akhirat. Terus nang ini pang, bila bujur menginginkan akhirat, orang itu senang hidup di dunia. Gelombang apapun yang gonol datang, terpaan angin yang bagaimanapun kencangnya, ia mampu bertahan. Kenapa jadi mampu bertahan? Karena inya memilih akhirat. Percaya. Kekuatan orang beriman, selain beriman kepada Allah, beriman dengan hari akhirat. Yu'minuna billah wa bil yaumil akhir. Mudahan, mudahan. Untung ikam. Untung, untung kaya kita nih. Untung kenapa kitab nih memadahi kita. Lalu kita sadar, ah, bungulnya ja kita. Unda nih mahadang di sini. Baapa mahadangi di sini? Maka tapisah kena mun dapat jua. Dapat pujian, tapisah. Dapat kesugihan, tapisah. Terus kalau dapat pang pujian, kada apa-apa, kita santai aja. Dapat penghinaan, santai jua. Dapat pang kesugihan, santai jua. Dapat pang kemiskinan, santai jua. Kenapa? Di sini kita kadada kepedulian. Masya Allah. Jalani hidup apa adanya. Nang bagawi, bagawi. Sagan nang apa? Sagan baibadat. Jadi makan minum baibadat. Bawa bajikir, bawa batasbih, bawa baapakah, kena labihannya menyumbang. Bilanya kada jua, sagan tabungan, sagan baibadat nang apakah pulang, misalnya toh. Intinya inya ingat ada akhirat. Nah itu nah, ingatnya itu nah, untung banar sudah, untung banar. Coba kita hatan bungul bahari, mana ingat akhirat. Sudah bungul, bungul zaman jahiliyah pulang. Katiga, noh, nih, bahwa tiada cenderung hatinya kepada dunia dan tiada benci. Ayo, ikam. Ini kelas tertinggi lagi. Nang nomor dua tadi, ini dunia. Nya kada handak. Nya kada handak lawan dunia tuh. Kada handak. Ada nang katiga nih, handak kada, muar kada. Ayo ikam. Kayapa memahamnya? Hah? Muar tuh kada, tapi cinta kada jua. Ada nang kelas dua tadi, inya kada handak, inya benci lawan nang ini. Hah? Inya benci. Pokoknya inya kada cinta. Bulat inya kada cinta. Muar inya lawan nang ada nih. Tapi masih memuari. Ada nang kelas tiga nang ini, mencintai kada, memuari kada. Kenapa? Karena di hati mereka kadada lagi yang namanya dunia. Bagi mereka yang ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seiring dengan hilangnya pandangan dunia dari hati mereka, seiring itu hilanglah benci dan cinta mereka kepada dunia. Kada ada lagi. Kada ada lagi. Ini contoh aja nah lah. Ini si A, ini si B. Nah, itu. Waktu ada si A, oh, inya behimat memuari, behimat memuari. Ya lah, nya ada. Mbahnya sudah kadada, nang ini ja lagi nang ada, ada lah bab nang ini, membenci lawan mencinta. Kadada lagi bab membenci lawan mencinta. Kenapa jadi kadada membenci lawan mencinta? Inya dada. Inya dada. Tahu lah dada? Inya kadada. Kadada tu benci kada, muar kadada. Ikam balum bisi anak, ada lah bab mencintai anak lawan membenci anak? Anaknya dada. Bini dada. Orang arif billah diberi Tuhan kelebihan. Dunia tu di mata mereka sudah kadada. Kita ni karena ada lalu membenci. Ada bubuhan wali tu kadada benci di hati mereka lawan dunia. Kenapa kadada benci? Dunianya nang kadada lagi, bapa dibenci? Bapa nang ada di mata mereka, kaya nasi, apa, banyu, itu pang apa tuh, apa tuh? Itu ujar bubuhannya sudah kelas pertama, itu akhirat. Itu akhirat. Masya Allah. Dikirim Tuhan ke dunia. Ada nang tertinggi lagi. Itu Allah Ta'ala. Nah, yang belajar tauhid nih. Nah. Insya Allah sudah rancak ku bulang buliki, mudahan berasa. Tauhid nih. Ini bilang dibulang buliki itu ada rasa. Mun sawat bungul jua lagi biar, lihat aja bungulnya yang tadi kakarasi. Ngaran gin bungul. Sabar aja dulu, tunggu tanggal mainnya. Bila aplikasi masuk, mudahan ya kena terdownload, terdownload lalu aktif. Ini masih loading lagi, kasihan. Mendangarakan nih orang pengajian sifat 20, cuma kada sing pahaman. Ya loading dah deh. Anu, internetnya kada tapi kuat. Ya nang naik ke pucuk nyiur tuh kalau pina betinggi, anu, sinyal internet. Nah. Kenapa? Tetapi adanya dan tiadanya sama jua, dan adalah harta itu padanya seperti air, dan khazanah Allah itu seperti laut, dan tiada berpaling hatinya kepada harta itu sekali-kali, tiada kepada gemarnya dan tiada kepada bencinya. Kenapa? Inya kadada di hati mereka. Jadi kadada benci, kadada cinta. Bah, apa gerang ada di hati mereka? Allah. Bila Allah aja ada di hati, apa nang tumbuh? Cinta kepada Allah. Mbah urusan dunia pang kada terpikir, bukan apa, kada terpikir, bukan ditiadakan, bukan dilupakan, bukan dihilangkan. Mun dihilangkan ada barangnya dihilangkan. Mun dihapus ada bendanya dicoret. Ini kadada bendanya, mbah nang ada di hati mereka apa? Allah. Mbah apa nang ada tumbuh di hati mereka? Cinta. Kemana cintanya? Ke Allah. Nang lain pang kadada terbuat berita, kada terbuat cerita. Jadi benci kada, cinta kada. Sampai masya Allah, mudahan kita cinta kepada mereka. Akhiratnya kada telelek oleh mereka. Kaya apa barasihnya hati wali-wali itu ikam. Akhirat kada telelek. Kita nang ini jujur urang awam, untung-untung sudah terbuka akhirat. Nah, buhannya tuh akhiratnya kada, jarnya Allah Ta'ala nang iyanya. Kenapa? Karena dunia dan akhirat ada pada Allah. Allahnya nang digunting. Kita jauh banar ka situ menyasah. Nah, nang itu kada terpikir nang ngapa selain Allah. Allah, ya Allah. Kan, kebanyakan dosa. Dan tiada berpaling hatinya kepada tadilah. Dan martabat yang akhir ini yaitu yang terlebih akmal. Dan martabat yang terlebih akmal daripada ini zuhdul arifin, yaitu tiada berpaling hatinya kepada sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala. Nang ini nang bubuhan ini bila puasa nih ingat lawan nang lain dari Allah, batal puasanya. Ini urangnya. Ingat ke lainnya batal. Kita batal tarus memang kayak ini. Ada kita ni kan lah, makan jangan, minum jangan, besetubuh jangan, ya kalo? Muntah dengan sengaja jangan, itu kalo? Nah, jadi mun makan bisinghaja, kada batal jua puasa. Makan sepiring, minum secangkir, astagfirullah. Maka unda puasa. Dasar bujur kada ingat, batal lah kada. Itu ngarannya rajaki dari Allah Ta'ala. Mudahan tiap hari kaya ini jar. Dasar kada batal, dasar bujur kada batal, memang kada singhaja kayapa. Nah, kada besengaja. Nah, tuk kita, nah, tatinggi lagi puasa, menjaga anggota tujuh dari berbuat dosa, muntung, telinga, mata, ayo. Kita ikas nang menjaga makan, minum, dan bersetubuh nang ini aja banyak nang gugur. Isukan imbahnya nang sembahyang subuh, bewirid beapa, berabahan ai mamadar, betumpang batis. Laki bini nih, tumpang, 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 nah. Maka nang laki kada basalawar, nang bini kada basalawar. Sadar ai pada puasa, cuman nah, itu tadi pang, utuh nafsu hidup. Lalu taculup. Napa habar? Nah, besetubuh ja kada kawa manahani. Bayar apa? Puasa kalo? Berapa hari puasa? 60 hari. Kada boleh batal. Hapus dia. 60 hari. Kada boleh batal. Apabila batalnya tadi karena besetubuh, teculup nih, tah, kadanya teculup, pada dasar menculup nih tuh. Mun batalnya pang handak menculup nih, jadi jar nang laki, hadang dulu, unda minum. Minum lagi, batal kalo sudah. Puasa nih lawan minum, batal kalo. Lalu menculup, kada bayar kiparat. Kenapa? Batalnya karena minum. Nah, ini nih, inya alim. Jadi rugi jua jadi urang alim nang kaya ini nih. Maambil kesempatan dalam kesempitannya kaya ini nih. Minum lo nya. Lalu ai besetubuh, kada bayar kiparat, ada nih bungul kasian. Kita tu janalah puasa, ya Allah, hanyar sehari waktu imsak telah tiba, ujar. Hati kita nih, ya Allah, 30 hari lagi hari raya aja. Hanyar imsak. Nang ngaran bemusuh lawan puasa nih, ya Allah. Apalagi sampai ada nang baucap, seandainya umatku tahu apa yang diberi Tuhan di bulan Ramadan, niscaya mereka berkeinginan setahunan itu Ramadan. Kadada kita memahami itu, bingung kita lawan hadis itu. Malah jaka kawa hari ini puasa, isuk hari raya. Jaka kawa tuh. Sama ada suatu itu daripada dunia atau daripada akhirat. Nah, ini nih, ya. Nah, jadi pang Abu Nawas, Abu Nuwas minta diampuni Tuhan aja. Itu pang harapan sidin. Ulun Tuhan ai kadada bisi harapan selain pian maampuni ulun. Maampuni lawan ulun itu aja lagi. Bapa ulun mikirakan surga, surga kada pantas lawan ulun. Jujur, di mana alasan handak masuk surga? Masuk neraka pang, rasanya pas pang lawan ulun nih masuk neraka. Cuma jujur aja ulun, ulun kada tahan. Jangan masuk neraka, masuk dunia ni ja nah katuhaan ulun kada tahan. Rengkot awak ulun, awak uyuh, lapah, garing di dunia nih, ya kalo? Kada tahan di akhirat pulang. Bah, jadi nang ulun harap lawan pian ni, apa, fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirud dzambil azimi. Bila hari Jumaat dibaca lima kali, alamat husnul khatimah. Nah, ya, minta diampuni ja. Tuhan, Tuhan jangan sangit itu aja. Mun Tuhan sangit ikam, ya Allah, kamana lari? Dan hatinya sungguh-sungguh berhadap kepada Allah, tiada hirau kepada dunia dan tiada hirau kepada akhirat. Karena telah diketahui bahwasanya dunia dan akhirat itu telah ada pada tangannya dan telah dijanjikan oleh Allah bahwa surga itu bagi orang mukmin yang taat akan Dia serta tulus ikhlas. Jadinya kada mikirakan surga lawan neraka, nang dipikirakannya Allahnya. Apa artinya surga? Kadada artinya mun kada kahandak Allah. Jadi inya ini mambisai Allah nang iyanya, inya kada mikirakan surga lawan nerakanya. Jar inya, surga neraka ni kada masalah. Ampunnya surga neraka ni nang dibisai. Nah, mamaraki nang ampun surga ni kaya apa? Hah? Firman Allah Ta'ala, "Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum." Allah telah membeli lawan orang yang beriman. Apa nang dibeli Tuhan? Akan diri mereka itu dan harta mereka itu. Jadi diri kita ini ditukari Tuhan sudah. Harta kita dibeli Tuhan sudah. Siapa ampunnya sekarang? Siapa ampunnya? Awak kita nih kalau sudah dibeli Tuhan, siapa ampunnya? Allah. Harta kita nih pang kalau sudah dibeli Tuhan, siapa ampunnya? Apa gagantiannya? Harga diri kita nih nah lawan harga harta kita. Bi anna lahumul jannah. Bahwasanya bagi mereka itu ditukari Tuhan harganya surga. Jadi awak ni nah datang Tuhan, bahasa Banjarnya nih lah. Eh, jar Tuhan, unda tukari awaknya, Mak, lawan hartanya, Mak. Berapa, Tuhan, harga awak ulun lawan harta ulun? Surga dan isinya. Wah, Tuhan, siap. Bungul kada menjual. Bungul, apalagi tangan pengkong, batis pengkor. Hah? Awak tuha, tukari Tuhan, harganya awak nang bebungulan ini surga. Sawat istiharah tu bungul banar urang itu. Seluruh harta nang kita miliki nih, saapa ada jua, berapa ada, berapa buting kita bisi harta, ditukari Tuhan, unda ambil lah, jar Tuhan. Jadi unda tukari nah, surga balasan. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Nah, sekarang ini awak ini berarti ampun siapa sekarang? Ampun Allah. Harta kita tuh, Bang, sudah. Berarti nang ampun kita bujur sur. Paham nggak? Awak kita ini kita jual sudah, harta seluruhnya kita jual sudah. Jadi jangan lagi diakui, jangan lagi dimiliki. Bila ada awak ni garing, obati, kada ampih, bapa mikirakan, lain sorang jua. Oh. Bujur lah. Kada pikirakan pakai utak lah, jangan pakai lintuhut. Ini awak nah lah, kita jual lawan Allah Ta'ala. Nah Tuhan, ulun jual. Tukar, jar Tuhan, harga surga. Ambil surga. Ini ampun kita. Awak tadi pang hilang sudah. Lalu garing karena diamanatakan lawan kita, gaduh ai. Obati, mun kada ampih jua, biaran. Biaran, biaran ya kada ampih. Kenapa jadi biaran? Biaran. Nyalain awak sorang. Ikam pahumaan urang tabakar, ikam nang manangis. Coba pakai utak bapikir, jangan pakai lintuhut. Pahumaan urang tabakar, jar. Nangis lah ikam. Ada. Kenapa? Pahumaan urang. Awak urang ni nah garing, kita obati lalu kada ampih. Maulah ikam hamuk. Awak urang. Yuk. Bujur kah? Nah, jangan sedih lagi sudah. Buat apa susah? Buat apa susah? Ya, tapi menyanyi, tapi menangis. Hah? Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Nah, harta, awak, tukari Tuhan surga. Nah, jadi mun bujur-bujur kita urang sadar, bapikir surga aja lagi. Nah, cuma anu syaratnya julung awak lawan Tuhan. Syaratnya julung harta lawan Tuhan. Apa jar Tuhan, awak tadi gawi. Mayang jar Tuhan, ampun Tuhan, sarah Tuhan ai. Jar Tuhan sembahyang, mayang. Jar Tuhan anu beibadat, ampun Tuhan, apa kita nggaduhi. Inya menyuruh ampunnya jua, kenapa jadi kita mehual? Bungul banar Tuhan tu inya wajar. Suruh sing suruh, sing suruh, sing suruh. Cakanya yang becungol nya udah timpas Tuhan aja. Nah, itu kada menjual lagi tak, kada menjual lagi lawan awak tak. Mun menjual berani ya. Bajual ayam lawan urang. Ya kalau sarah urang, yang disembelih urang ayam tuh. Nah, dipanggang urang, ya kalau anak digaduh urang, nah, apa kita menggaduhi lagi? Kita aja menjual sudah. Maka harga ayam itu seikung se-70 triliun. Hadang dulu lah, jar unda beistiharah. Bungulnya. Kada perlu beistiharahan lagi sudah. Nah, jar kita unda jual ayam seikung 70 triliun. Wah, ini kada 70 triliun lagi, surga dan isinya. Jadi hati kita, oh, ini ampun unda. Awak unda nih pang, apa jar Tuhannya lagi nang ngaran ampun Tuhan, kaya apa? Harta nih pang, apa jar Tuhannya lagi? Karena ampun unda ada sudah. Nang apa ampun unda? Surga dan isinya. Tapi babila kena. Handak lakas lah. Hah? Bujuran lah. Kalau handak lakas. Mun handak lakas, kada apa-apa. Kada kena gin guru dulu ya. Nang lain-lainnya dulu ja. Kalau pina rumah di sana badabu, jabuk kah? Kada didiami. Nah. Jadi Allah sudah menukari harta urang beiman dan diri urang beiman. Insya Allah, mudahan kita kawa jalani hidup sadar diri, sadar sebenarnya. Garing obat, apa ngalihnya? Bila kada sing ampihan jua biaram, ya Allah. Biaram, biaram, biaram lah bahasa Banjarnya biaram. Ya Allah. Lalu apanya nang kita gawi nang urang suka karena ni ampun urang. Uyuh jua, biaram uyuh. Ada awak sorang jua, awak urang jua sudah. Biaram uyuh. Ya Allah, ampun sorang nang apa? Surga dan isinya. Nah. Ya Allah, dan lah doakan kita saling-saling berdoa aja, mudahan diampuni Tuhan dosa, masuk surga pulang, melihat Allah Ta'ala. Bah, ikam kada kegampangan. Apa gerang artinya hidup nyaman di sini, ya mun masuk neraka? Asa kada kalau membayangkan aku. Hidup ni nyaman di sini, tapi masuk neraka. Nah, hidup nyaman di sini lawan masuk surga, coba bayangkan ikam. Tapi nang mendapatakan nang itu tu urangnya nang banyak tu kaya ini nah lah, sakit di sini, surga di akhirat, itu nang banyak. Nah, kita saku di level nang ini saku nah. Sakit banar hidup. Hidup ini bilang tagapit. Ikam kada kegampangan. Kosleteng itu nah, apa? Kosleteng apa? Selawar kan apa? Nah. Ya, ketarikannya itu apa nyaman? Korsleteng ya lah. Nah, ning tuh tegapit. Kaya apa ikam sakitnya? Sakit lagi menjalani hidup. Kenapa? Ya memang karena di sini dunia betehe, mahabbat nehe, kena di akhirat, kena hadangi ja, hadangi babila ja, pasti. Cuma kada tahu pang babilanya nih nah, cuma pasti. Basudah nang inna lillah wa inna nuhu. Muha berseri-seri bagaikan bulan purnama. Melihat pang surga. Siapa 1000 baca salawat setiap hari, kada mati kecuali melihat surga. Jadi bila operasi tu handak Allah, tapi balum melihat surga. Urang ni maamalakan hari-hari 1000 salawat, 1000 salawat. Operasi, ya kah? Operasi nih. Kada melihat lagi lawan surga, operasi ja. Berarti belum mati urang nih. Almarhum guru handak operasi. Jadi jar guru Bangil, "Jai, napa melihat kah sudah lawan surga?" "Balum, kadada guru ai." "Operasi ja nyawa. Selamat aja nya operasi maksudnya. Kada melihat lagi lawan surga, berarti panjang aja lagi umur." Itu maksudnya. Bila sudah melihat surga, nah jangan tapi berpikir panjang-panjang lagi sudah. Parak tuh. Tapi pian melihat surga, nah, kada gagampangan. Wah, apalagi bidadari lah, nah. Kada gagampangan. Jamaah lah, jangan sampai melakukan hal-hal nang kada diinginkan, jangan melakukan hal-hal yang melukai, menyakiti terhadap urang yang menyambati lawan aku. Aku tuh mahayal, masya Allah, jaku. Mudahan saku inya tuh mendoakan aku, saku jaku. Bisa jarinya itu pang bidadarinya Guru Juhdi. Kira-kira. Lah, ikam jangan umpat-umpatan ini dan itu. Pokoknya babuat kada bagus tuh, kada bagus. Coba kali babuat kada bagus. Kada bagus. Di akhirat pintarai nang kehidupan nang sebujurnya. Kada apa-apa di sini, bujuran, bujuran. Tahulah bujuran. Tapi terima kasih atas doa kalian, dukungan kalian, partisipasi gitu kan. Kalian untuk saling menjaga keamanan, kedamaian, dan kenyamanan. Wah. Bungulan ikam menggaduhi urang nang kaitu, baik bawa betutui. Apa kisah apa guru tu jar? Inya kada tahu kasihan. Kada papa. Aku gin hanyar tahu pintarai. Bujuran, aku hanyar tahu. Sebelumnya aku tu manusia. Nah, tu hanyar am tahu. Kada papa, kada papa, pokoknya santai aja kita, muha-muha kita. Lah, penting kam menuntut ilmu, baamal, baibadat, itu aja. Hadangi mati. Jaka kawa mati itu disungsungi, jaka kawa. Tapi kada kawa, kada boleh kalau betajun mulai pucuk masigit ni nah. Unda handak mati. Itu bunuh diri ngarannya. Al-faslur rabi' fis sabri, pasal yang keempat kena insyaallah minggu akan datang menyatakan nang kaya apa gerang basabar tu hidup. Maka parlu nih lawan sabar nih. Ngaran aja sabariyah dulu sudah. Bagus. Insyaallah minggu yang akan datang. Undangan kepada seluruh jamaah yang hadir esok hari Ahad habis zuhur acara di Alalak Berangas Tengah. Acara haul Habib Salmin atau Salimin. Haul di kubah sidin. Habis zuhur, habis zuhur Ahad isuk. Nah, jadi ulun undang, ulun menyampaikan sudah undangan atas nama keluarga beliau, menyuruh memohon agar meundang. Nah, jadi habis zuhur acara, insyaallah asar bulikan. Ya Allah, kasihan jua urang handak sekumpul mun sampai jam 5 tuntungan, ya Allah. Nah, jadi minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan hati kita. Mudahan Allah menyelamatkan hati kita. Mudahan Allah menyelamatkan hati kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.